Чӑваш Енри шкулсенче тӑрӑшакан чи лайӑх пилӗк класс ертӳҫине палӑртнӑ. Ӑмӑрту Шупашкарти 45-мӗш шкулта иртрӗ. Кӑҫал республика конкурсне вӗрентекенпе наставник ҫулталӑкне халалланӑ. Унта тӗрлӗ муниципалитетри вунултӑ класс ертӳҫи хутшӑннӑ. Вӗсенчен камсем мала тухнӑ, кун пирки сюжетра каласа кӑтартӑпӑр. Конкурс йӗркипе класс ертӳҫисен икӗ тӗрӗслев витӗр тухма тиврӗ. Кашни вӗрентекен ачасемпе калаҫу ирттерчӗ. Унта паянхи ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ҫавӑн пекех учитель пӗлтерӗшӗ пирки лекци вуларӗҫ. Конкурсӑн икӗ тӗрӗслевӗ те хӗрӳ иртрӗ. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Хапӑс шкулӗнче вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентекен Олег Ефремов ачасемпе патриотизм пирки калаҫрӗ. Паянхи кун ҫӗршыва юратни, ырӑ ӗҫ туни уйрӑмах кирлӗ, тет вӑл. Олег Юрьевич вунсаккӑрмӗш ҫул шкулта тӑрӑшать. Ну, ачисем маттур. Калаҫма пулӑшрӗҫ, туртрӗҫ. Питӗ интереслӗ ыйтусем параҫҫӗ, хӑйсем те калаҫаҫҫӗ. Шкулта ӗҫлеме килӗшет. Ачасене юратса ӗҫлетпӗр, пӗр-пӗрне ӑнланса, ашшӗ-амӑшӗпе ҫыхӑну тытса. Вот. Ҫӗнӗ ӑру патриотсем ӳстеретпӗр шкулта. Пирӗн ҫӗршыв маттур пултӑр, нихҫан та вӑрҫӑ ҫӗр ҫинче ан пултӑр. Шупашкарти конкурса муниципалитетсенче мала тухнӑ педагогсем хутшӑнаҫҫӗ. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи Пучинке шкулӗнче тӑрӑшакан Людмила Иванова республика шайӗнчи ӑмӑртӑва пӗрремӗш хут хутшӑнать. Класс ертӳҫи пулнӑ май ачасемшӗн яланах яваплӑх туйни пирки калать вӑл. Класс ертӳҫин яланах класпа пӗр чӗлхе тупма пӗлмелле, класпа пӗрле яланах пӗр утӑмсемпе утмалла. Чи кирли ачасене юратни ҫинче тесе шутлатӑп. Эпӗ хамӑн пурнӑҫа та учитель ӗҫӗпе мӗншӗн ҫыхӑнтарнӑ? Эп чи малтанах ачасене питӗ-питӗ хытӑ юрататӑп. Пӑрачкав тӑрӑхӗнчен килнӗ Валентина Волкова хӗрӗхмӗш ҫул историпе обществознани вӗрентет. Класс ертӳҫин ачасемшӗн тӗслӗх пулмалла тенине тӗпе хурса ӗҫлет вӑл. Эпир ял хушшинче пурӑнакан ҫынсем, ҫавӑнпа та пирӗн кашни утӑм ҫын ҫын хушшинче. Ҫавӑнпа та мана ачасене шанса параҫҫӗ. Эпӗ те хам енчен ӗнтӗ учитель пулнипе хама ҫӳллӗ шайра тытас тесе шутлатӑп. Маншӑн ҫакӑнта хутшӑнни те питӗ пысӑк тивӗҫӳ тесе шутлатӑп. Класс ертӳҫисен яваплӑхӗ пысӑк. Вӗсен уроксенче вӗрентнисӗр пуҫне ачасене воспитани памалла. Педагогсен конкурсне учительсен ӑсталӑхне ӳстерес, хавхалантарас тата професси сумне ӳстерес тесе йӗркелеҫҫӗ. Шупашкарти 45-мӗш шкулта хӑнасене чыслӑн кӗтсе илчӗҫ, шкул столовӑйӗнче апатпа сӑйларӗҫ. Апатне ҫимӗҫне ӗнтӗ чунтан-вартан хатӗрленӗ. Ҫиекенсем кӑмӑллӑ пулаҫҫӗ яланах, ырӑ сӑмахсем калаҫҫӗ, ҫырса та хӑвараҫҫӗ хисеплӗ сӑмахсем. Паянхи кун ӗнтӗ лайӑх иртсе кайтӑр тесе тӑратпӑр. Пурте килччӗр, ӗҫчӗр, ҫиччӗр, кӗтетпӗр. Ӑмӑртура кашни вӗрентекен хӑйӗн пултарулӑхне туллин кӑтартма тӑрӑшрӗ. Тӳресем конкурса тупӑшу тапхӑрӗсем иртнӗ хыҫҫӑн пӗтӗмлетрӗҫ. Мала тухнисен йышӗнче Улатӑрти улттӑмӗш гимназире тӑрӑшакан Елена Ахметова, тӗп хулари 45-мӗш шкулта ӗҫлекен Александр Григорьев, Ҫӗнӗ Шупашкарти кадет лицейӗнче пӗлӳ паракан Ирина Флегонова, Улатӑр тӑрӑхӗнчи Алтышево шкулӗнчи Анна Вельдяева тата Шупашкарти сывлӑхӗ хавшак ачасен виҫҫӗмӗш пуҫламӑш шкулта пӗлӳ паракан Валентина Силантьева. Вӗсене сцена ҫинче пысӑк уяв йӗркелесе чыслӗҫ. Регион конкурсӗнчи тӗп ҫӗнтерӳҫӗн ятне те ун чухне пӗлтерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Людмила Майкова, Виктор Степанов.